Prezidente Komisaun Nasionál Eleisoens, Alcino de Araújo Bares, hato'o deklarasaun ne'e hodi hatán ba informasaun balun ne'ebé sai polémika iha públiku, ne'ebé hateten katak iha ámbitu COVID-19 CNE la ko'alia kona-ba preparasaun ba eleisaun prezidensiál. Alcino de Araújo Bares konfirma preparasaun CNE nian hahú ho hala'o edukasaun sívika ba territóriu nasionál iha fulan Jullu to'o fin fulan Novembru tinan 2020. Husi edukasaun sívika ne'e hetan partisipasaun másimu husi komunidade 26.000 resin. Maibé atu kontinua iha fulan Fevereiru, governu aplika serka sanitária no konfinamentu domisiliáriu jerál, no mós sistema orsamentu sentrál, to'o iha Novembru nia laran, sistema hotu taka hafoin loke bainhira orsamentu foun ba tinan 2021 nian. Maibé Alcino Bares hateten ne'e la'ós obstákulu hodi impede eleisaun prezidensiál iha tinan 2022. Notísia ida ba kotuk ne'e, tau títulu iha ne'ebá ne'e, títulu ida ne'ebé la han malu ho ninia isin, la han malu ho ninia isin, no halo konfuzaun ema tomak, ema sira ne'ebé poste tutan la domina sistema eleitorál, só para halo de'it konfuzaun ba ita-nia rain. Enkuantu la domina sistema eleitorál, komesa husi Konstituisaun no lei sira, kontinua sei hanesan ne'e konfuzaun ba oin. Ita labele iha moris iha nasaun ida, ita foti rumores, ita halo perseptasaun ba públiku, kuandu ita rasik la domina Konstituisaun, ita rasik la domina lei sira ho didi'ak, para atu lori dehan hanesan ne'e. Será que Komisaun Nasionál das Eleisoens mak bele dehan eleisaun ne'e iha ka la iha? Ne'e fila fali. La iha kompeténsia. CNE la iha kompeténsia dehan. Notísia ida hasai iha ne'ebá la han malu ho saida mak Komisaun Nasionál, ha'u rasik ko'alia kona-ba servisu, ha'u la temi kona-ba eleisaun. I ha'u triste tebetebes ba maluk sira ne'ebé la haree ninia títulu ho ninia gravasaun ne'e rasik. No nia la haree kompeténsia CNE iha lei sira, iha Konstituisaun no lei sira, nia hatutan ona notísia ne'e ba iha liur. I ne'e triste tebetebes hosi Komisaun Nasionál das Eleisoens. Prezidente CNE ne'e esplika, atu deside eleisaun ne'e la'ós kompeténsia CNE nian, maibé kompeténsia Prezidente Repúblika, tuir artigu 12, Lei númeru 4/2017, kona-ba lei ba eleisaun prezidensiál. La'ós problema eleisaun. Ha'u dehan tan dala ida para halo klaru. La'ós problema eleisaun. Problema eleisaun ne'e kompeténsia husi Prezidente da Repúblika atu dekreta. I ema preparadu para halo eleisaun ne'e. Para labele konfunde, CNE la iha kompeténsia atu dehan se eleisaun ne'e jadi ka lae. Iha artigu 12 númeru 1 hateten, Prezidente Repúblika konsulta ho governu, no mós partidu polítiku ne'ebé hetan asentu iha Parlamentu Nasionál, hafoin fiksa loron ba eleisaun prezidente, ho tendénsia mínimu loron 60. No CNE nia knaar mak halo supervizaun ba aktu eleitorál sira ba órgaun soberanu, órgaun reprezentativu, podér lokál, órgaun suku nian, tuir artigu 4 no artigu 8, Lei númeru 7/2016, kona-ba órgaun administrasaun eleitorál. Carlinhos dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.